Kenapa batuk anak sering kumat setiap kali kena debu? Karena saluran pernafasan anak memang lebih sensitif dibandingkan orang dewasa. Apalagi debu, polusi, dan udara kotor bisa langsung memicu radang dan iritasi di tenggorokan mereka. Hal ini juga yang bisa sebabkan batuk pada si kecil. Makanya batuk si kecil bisa terus datang dan memburuk tiap kena debu. Jaga tenggorokan si kecil agar tak kembali batuk dengan madu Flybe. Bahan-bahan di dalam madu Flybe bantu melapisi tenggorokan dan menenangkan tenggorokan yang iritasi sehingga batuknya jadi mereda. Si kecil pun jadi lebih nyaman dan gak batuk lagi karena udah dikasih 2 sendok madu Flybe campur air hangat tiap setelah makan. Flybe perlindungan buat si kecil biar nggak batuk. Pesan dan stok di sini ya.